ég heiti Eirun Linnett og ég er eins og fyrir Eirsæði var búin að vera lengi í corporate heiminum áður en ég fóri í startup heimin og ég ætla að ég er einn aldrei að fara engað mér leiði rosa vel að fá bara laun að tjekka hverju mánuði og bara svolítið örugt starf og þess að þar og en svo fór ég út í það að stopna að snarpa power með vinkunum minni fyrir tæpum tveimur árum síðan og Við erum að þróa svona nekst, svona næstu kynslaðar orkustjórnkerfi fyrir stórnóðnundur ramags. Ég þekk ég mitt tölvöld mikið til, ég var búin að vera þessi stórnóðnundi með að vera raf, rafvöldustjóri hjá Ísarl síðast linn nýja ár eða þangatili hætti í sömar. Við erum að, að hjálpa þeim að sjálfvirkni væða ákvöna ferla í þeirra málum sem eru í dag handvirkir og jafnvel er sem eru að gera í dag en getu, geta verið að gera til þess að fá nýja tekjur og lámarka áhættur Þetta gerum við með að tengja saman levandi gagnastræma og beita svona bestunar algrymum og kunnin er alltaf stórnóndin þannig að við erum að hámarka virði stórnóndindans og í dag, og gaman að segja frá því í dag erum við að mónitora sem samsvara 500 megavettum og það segir kannski ekki mikið en það er 20 af, cirka 20% af orkunótkun í Íslands. Hérna er tímalínunum okkar. Við vorum stopnum fyrirtæki í lok januar í fyrra en byrjum samt á því að senda inn umsókn fyrir fræ og hérna Í Þrungvallasjóðu Íslandsbanka í nógumberð 21. Og við sátum saman og vorum að skrifa þessu umsókn, við vissum af hvaða hugmyndu við værum með og, hérna, og þá segir meðstofnundum minn Eirum hvað gerum við fámikina styrk? Eirum það bara hætta við eða? Og ég var þarna í miðri bók að lesa bókina Secret sem að Allir lásið lunguð áður en ég var leiðið svona þarna. Ég bara, nei, ég bara mun ákvæði að við ætlum að fáum þess að styrki. Og við fengum þess að styrki. Og síðan fórum við inn í gegnum það að fara í pælót með ríu og tinta og landsneti. Fórum í gegnum syngiðu, fengum stöðningseflísíku frá yfirvöldum. Og hérna, en síðan fengum við spróta í fyrra sömar, 22. Kláruðum fræ, fórum beint í spróta. Við vorum svo heppin að við fengum að klára að sprota á tólmánuðum, þannig að við fengum vöxt núni sumar. Þannig að við fórum í gegnum Dabna í fyrra haust og aftur núna. Og, og náttúrulega, svona rósin í nafnagatunum, náttúrulega við vorum, fengum hérna startup of the year hjá ski í vor. Varandi Dabna, þá langar mér bara að taka undir það sem hefur verið sagt, þetta er frábært vöxtarími fyrir styrkvegana. Uh, við setjum aðeins upp hvað við erum að fá út úr þessu og þetta er náttúrulega kannski búið að koma svolítið fram á þur þetta er náttúrulega að vinnistofur og fyrirlæstrar gaman að heyra start-up stories og við fengum alls konar start-up stories uh, þetta bæti networkið okkar klárlega og hérna bæði þá frá mentorum fyrirlæsurum og ekki síst hinnum start-upunum en svo er náttúrulega mentoratnir Það er algjörlega til fyrirmyndar. Ég er búin að fara í gegnum núna þrjú kerfi með mentorum hjá Klag og það er alveg augljóst og þetta er bara á, sko, getur ekki sett bara veldisveksla leginu upp, sko. Þetta var gott, svo er þetta bara ennþá betra. Þetta er alveg next level núna. Þvílíkt gott utanumhald, það er, hérna, Við þurfum að koma með agenda, við þurfum að skrifa punta á eftir og við, hvað ætlum við að gera fyrir næsta fund, et cetera. Þetta heldur alveg rosalega vel utanum okkur. Þannig að veist, það sem við tökum jákvægt út úr þessu, það er mentoraprogramið, það er alveg nummer eitt, en ekki síst, ekki held, hvað segir maður, ekki síst, líka lík, mikil reysla frá öðrum fyrirlæsurum og tæki fyrir að tengjast öðrum fyrirlæsurum frumkvölu. Það er alltaf tækifæri og það væri kannski hægt að kynast betur. Ég veit að Klagg gerði það í ár sagt, í þessu prógrami. Þá var ég hins vegar komið beint úr amrikuflugi, þannig að ég átti nú bara ekki sjálf. Senn svo að mæta þó ég náttúrulega mætti samt beint úr amrikuflugi í Dapna. Þá treyst ég mér ekki alveg í djammi líka. Það um, Kynningarnar miða náttúrulega rosalega við frumkvæmlega mjög frekar afmörku við sviði og kannski er það að því það var að byrja með spróta og er náttúrulega aðalega sprótar að taka þátt. En núna þegar við erum komið vöxt, þá erum við komið svolítið umfram lengur á mörgustöfjum, en aftur og samt erum við líka stýttir á öðrum. Hérna, tími er peningar. Þetta er náttúrulega, þú veist, Það er, er svona það sem að, kannski dapnaprógrami gefur okkur. Það er að hérna, við höfum ákveðna þekkingu en okkur skortir þekkingu á öðrum stöðum og þar hjálpar dapna okkur að komast bara lengra og að forgangsraða rétt og, hérna, og bara komast hraðar yfir. Það er það sem við í startupeipinum komastum aldrei ná hratt. Við erum alltaf að flýta okkur og viljum alltaf að komast hraðar. En, en lókum þá bara á sama tíma, við vorum að stopna þér í fyrra, þetta er það sem að teimið okkar, við erum búin að ráða, við erum orðin sex á skrifts... eða fimm að halda skrifstofnu, erum hérna fimm í hefðustu línu, erum komin á skrifstofna, erum svo með NEMA, A Business Development, sem er í Noregi, til þess að hjálpa okkur að komast á erlendamarkað, og svo erum við fjóra alveg svakala, reynslu mikla advisory board members, ráðgefa ráð sem að eins og mentornir hérna hjá Klag eru rosalega viljúk öll að gefa af sér. Þannig að já, takk fyrir mig.